Drodzy towarzysze, oto już nieprzerwany bieg czasu przyniósł nam nowy rok, rok 1964. Witamy tego nowego, nieznanego nam jeszcze przybysza, pełni nadziei, że spełni on nasze gorące życzenia, które składamy sobie wzajemnie na jego powitanie, że przyniesie nam i naszej ojczyźnie dobro i radość, rozwinie siły twórcze naszego kraju i sprzyjać będzie wszystkim naszym zamierzeniom w każdej dziedzinie życia. Wkraczamy w ten nowy rok pełni wiary, że stanie się on kontynuatorem wysiłków swego poprzednika w dziedzinie zapewnienia ludzkości trwałego pokoju, że rozszerzy i rozbuduje on największe dzieło roku 1963, jakim jest układ moskiewski w sprawie zakazu doświadczeń broni jądrowej, że rok 1964 sprzyjać będzie naszej walce o odprężenie międzynarodowe, o wkroczenie na drogę rozbrojenia, o pokojową, przyjazną współpracę między wszystkimi narodami. Rok 1964 jest rokiem doniosłej dla naszej ojczyzny jubileuszy. Dokładnie teraz, w tę noc sylwestrową, przypada 20. rocznica utworzenia Krajowej Rady Narodowej, tego ludowego parlamentu powstałego w podziemiu Polski, walczącej z hitlerowskim okupantem o wyzwolenie narodowe i społeczne. W roku 1964 przypada 20-lecie Polski Ludowej, w której naród polski wkracza z ogromnym dorobkiem we wszystkich dziedzinach życia, ofiarnym wysiłkiem milionów ludzi pracy podniosła się nasza ojczyzna ludowa z ruin i popiołów na wyżyny jej dzisiejszego rozwoju. Wkraczamy w rok 1964 z nowym programem zadań, pełni wiary w ich pomyślną realizację, w dalszy wszechstronny rozwój naszej gospodarki narodowej, nauki, oświaty i kultury. Rok 1964 będzie również rokiem czwartego zjazdu naszej partii. Zjazdu, który nakreśli perspektywy dalszego rozwoju naszej socjalistycznej ojczyzny. Z okazji tego nowego roku w imieniu Komitetu Centralnego naszej partii składam wam, towarzysze, i wszystkim ludziom pracy najserdeczniejsze życzenia. Niech nowy rok przyniesie nam dużo radości i zadowolenia, duże sukcesy i osiągnięcia w naszej pracy zawodowej i w nauce. Życzę wszystkim zdrowia, szczęścia i wszelkiej pomyślności. Podnieśmy, towarzysze, ten toast za pomyślny nowy rok.